Díomh fáistí deis bheith eáil éis Donachas an seo mar is ódí inniu leirtágaigh ná ban na bPlátaí. Scéal fí Bríd Bhocht agus an chuí ina leagan siad na plátaí agus briseann siad pláta inig pláta. Go dtí go bhain siad post ítach. Díor go geartaí. Man, léimiid faoin na saol, cad a hálínde agus conas mar a hagann siad gionn ar an saol. Tarlom? Ban na bPlátaí. Maolíosa ní Chléirigh, scríomh, Mary Arrigan Wasigh, agus ba é an gúm a dailsigh. Ban na bPlátaí. Bhí ban ann uair agus bríd ab anam de. Ban jaspa a bríd. Ach bhí droch nós a bháin aici. Bhíoh sí a gcónaí ag briseadh plátaí. Ní bhíoh sé gceist aici iad a bhriseadh. Sé an chuí a ditach siad orthaí. Bhí sé ag obair I deach mór uair. Bhí sé gur plátaí sús ar an driseoir ach féach cad a tharla. Hit an driseoir an ús orthaí. Oops! Oh! Kind of plátaí sús ar an driseoir. Nada. Bhí ban an tí crusta le bríd. Bhí farrag orthaí. Bíonn tú ag gcónaí ag briseadh plátaí ar sí, thug sí bata agus bóthar di. Imigh leat ar sí agus ná tar ar ais. Bríd Bhocht, caici sí déimeacht. Lena scábáistí sa mála agus ban an tí ará é imimecht. Bríd Bhocht. Bhí orthaí post nua a lorg. Fuair sí post nua circus. Bhí orthaí plátaí a chur ag casa ar mhór bata. Ó feach, tá sin leis na clowns feach. Srón dearag orthaí. Bhí na fir agus na mná grín eile in an clas seo a dhéanamh gan stró ar bith. Ach nuair rinne bríd é. Oops! Oh! Feach, 1, 2, 3 pláta briste aici hana féin. Agus ní bhreaní na bhar grín róhásta lei. In éair. No máisiir circus. Tá gachad I dul as a chéal an bhfuil. Hit na plátaí go léir ar an talamh agus rinneadh steig maig agus smidaríní díobh go léir. Fiú na fíor grínín ar bran róá. Agus Bríd Bhocht. Agus máiste. Sin na teachtasteach. Bhí máiste an circus crusta lei. Bhí farrag air. Bíonn tú ag gcónaí ag briseadh plátaí ar sé. Thug sé bata agus bóthar di. Imigh leat ar sé agus ná tar ar ais. Gus féchar ag rith amach ríis lena scábáistí a mála. Agus a srón dearag. Feach na fíor grín into bran róá néchar ó my cheann. Bríd Bhocht. Bhíoh sí ag gcónaí ag briseadh plátaí. Anois bhí orthaí post eile a fháil. Fuair sí post nua in ospidéal. Bhí orthaí béilí a thabhairt in a chathair. Bhí trealaí aici leis an duine a thabhairt timpeall. Feach an trealaí agus na plátaí go léir feach na chathair. Feach an bara galún nach an sin áit ná chóir dó bheith. Feicim I cad a tharló ag láháin scuirsaí. Chleannaigh an trealaí as a lámh. D'imigh sé leis síos an pasáiste agus bhúil sin ag dochtúir agus banaltra a bhí caint le chéile. Oops! Oh! Feach na plátaí ag sí ar titim. Hit
na plátaí go léir an urlár agus déanach stéig méig agus smide riní díobh go léir. Plátaí go léir titim. Oh, yeah. Fein scultan tá anta freisin. Oh. Agus na banaltrach, an dochtúirí breanúir. Oh. Bhí an dochtúir crosta lei. Bhí farragar. Bíonn tú ag gcónaí ag briseadh plátaí sé. Thug sé bata agus bóthar de. Imig leat sé agus ná tar ais. Bheith gachar na smidiríní na plátaí. Fiú an duine tar éis titim. Agus na háthar. Agus an dochtúir. Agus an banal tar caiilte freisin. Oh no. Bríd Bhocht. Bhíoh si ag gcónaí ag briseadh plátaí. Anois bhí orthaí post eile a lorg. Fuair sí post nua I mélan. Bhí orthaí bia a thuairt na customéirí. Bhí orthaí ceithre phláta a iompar in éanacht. Gá sin deacrar féach, sús a lámh. San scíon féach. Féach rudí tá titim féach. Píisina titim. Cúpla chip. Rud céine an taobh a thall freisin. Oops. Doras, yeah. Láháin, nor bhí sé teachtón gistan, bhúil sin ag freastalí eile a bhí teachta isteach. Hit na plátaí as a lámh an urlár. Oops. Oh. Plátaí ag titim an sin. Agus an freastalí eile pláta tre fecht an cat an hásta mar an pís jazz. Fiol treis titim fe. Prátaí stolm. Feach an caffex an tí a léine. Agus iscaigh dul a cheann. Bíonn práiseach. Agus rinneadh stéig méig agus smidiríní díobh go léir. Mór híbla agus bríd sin gan oops. Bhí únéir na bíalína crosta lei. Bhí farragar. Bíonn tú ag gcónaí ag briseadh plátaí sé. Thug sé bata agus bóthar de. Imig leat sé agus ná tar ais. Tá sé breanna brónach nach bhfuil. Sé sin breanna fargach. Agus scábáis díos na mála agus a raig le Bríd Bhocht. Bríd Bhocht. Bhíoh si ag gcónaí ag briseadh plátaí. Anois bhí si gan fosta ríis. Ní raibh post aici, ní raibh Arrigan aici. Bhí brón orthaí. Thosaigh si caoine. Bhím ag gcónaí ag briseadh plátaí sé. Ní bhaid mé post eile go Joe. Feach orthaí. Sí ina séan sin na lár na páirce. Sí caiilte nach bhfuil. Is aici cad a thorlóigh dis sa scéal. Chonig fear go raibh sí caoine. Céim fáhfuil tú ag caoine sesin. Bím ag gcónaí ag briseadh plátaí sesin. Bíonn mo ostóirí ag gcónaí crostalom agus chun siad an ruaig orm. Imig leat a deir siad agus ná tar ais. Ní bhaid mé post eile go Joe. Bíonn tú ag briseadh plátaí san fear agus thosaigh sé smaoinemh. Tá is agamsa post duite sé. Lean meise. Lean Bríd an fear. Tháinig siad go dtí monarch go mhór. Nuair chuaigh siad isteach, chonig Bríd na mílte pláta ag glúiseacht chris iompar fada. Sin rud buí sin an lín a buí sin an chris iompar. Agus na plátaigh teachtamachchas an gléis mór sin agus iad á thuairt go dtíon céad áid eile. Cheas siad ag féchan ina plátaí ag dul tharbráid. Féchar an bláta sin san fear agus thóg sé an pláta ina lámh. Tá sé lochtach. Fech tá scalpóg bheag as.
Ní bhéimiid in anna sin I díal. Bris é le a hol. Céird sa bríd. Bris an pláta san fearr. Bhí íontas bhríd. Ní dúirt aon duine le riamh hana pláta a bhrise. Bris an pláta sí. Se bris an pláta. Ja, feiceann nach chun sin breanna go maith. Thóg bríd an pláta, agus lí si dó titim an uirlár. Rinneadh stéig méig agus smidaríní de. Pláta briste. Cosan sin. Mathú san fearr. Ní dúirt aon duine é sin riamh hana le bríd nuair a bhris pláta. Inis san fearr. Seo job duitse. Éon phláta atá lochtach, caiigh tú thógáil den chris iompar agus a bhrise isteach sa bhosca mór seo. Má dhéanann tú an job go maith, íochfar go maithú. Rinne bríd job maith ag brise na bplátaí lochtacha. Tá sí fós an sin. Is brá lé a post nua agus tá a fostar lán sás do lé. Fuair sí gradam nua le déine, is í an príomh bhristar plátaí sa bhonachana in isí tá cuaigar ag obair fuaí. Agus iad caihanna plátaí ar fud na háid le ní a bhrise. Agus nach í bríd atá sonna sásta is fecharí. So, bin scéal fí bríd, ban na bplátaí, Súla gur háan sé libh agus go tín céadú eile, Donach rá, slán!